Online und das isch Nadia Ritzmann und mir wönd hütt zämme übers Wallis redde. S Wallis, de Kanton Wallis und üsi Erfahrige oder üsi Erlebniss, wo mer scho gha hend mit'm Kanton Wallis oder mit'm Walliser Dütsch. Und ja, hallo Nadia. Hoi Kathrin und hallo zämme. Mir händ grad vorher devon gha, Schaffhuse isch e chli wiite weg vom Wallis. Isch dir das Wallis bekannt? Genau, also ich bi au scho im Wallis gsi, ja, awer nìt so, sage mol, nìt so oft wie andere Gebiet vo de Schwiiz, weil d'Verbindige sind au nìt eso ideal. Isch e halbi Weltreis, würd mr fascht säge, durch die ganz Schwiiz. Wenn man, ja, zum go Skifahre oder so, bin ich immer eher nach Graubünden gange wie ins Wallis, aber ich bi au scho mit de Familie nach Leukerbad gange. Leukerbad, das heisst eso, weil es au Thermalquelle het, gell? Händ ihr dort die Thermalquelle au bsuecht oder sind ihr nur go wandere? Nei, mir sind au in Quelle natürlich, ja. Schöni warmi Quelle. Vor allem wenn man im Winter geht, isch das, ja, sehr schö, oder? Dann muess man sich aamal e chli ufwärme und dann het man die warme Quelle, genau. Und man kann sogar dusse schwümme und es isch warm genueg. Genau, man isch dusse. Genau. Ja, im Wallis het's einigi so Thermalquelle und wie hesch es mit'm Walliser Dütsch? Hesch denn d'Walliser verstande? Genau, also Walliser Dütsch isch sehr speziell, also das isch sogar für üs Schwiizer aamal schwierig zum verstoh und ich ha äbe verzählt der Kathrin vorhar, ich ha mol eine kennengelernt, e Walliserin, in 'ne Sprachaufenthalt und am Anfang han ich sie gar nìt verstande und ich ha eigentlich lieber wolle, sie redt Englisch, zum sie verstoh. Aber inzwüsche verstohn ich's besser. Genau, ich bi au einisch überrascht gsi, weil ich han wenn ich amigs im Wallis bi und mit Walliser redde oder wenn mer Walliser ghört am Radio oder Fernseh, dann isch okay, dann isch schöne herziger Dialekt und so und mer verstaht. Aber wo ich einisch meine Fründin ghört ha redde, sie isch Walliseri und im Solothurn ufgwachse, also mit mir redt sie Solothurndütsch, aber wo sie im Wallis mit ihrer Familie geredt het, ich ha wirklich nìt mal s Thema verstande, über was dass sie geredt hend. Und ich bi wie us alne Wolke gheit, dass das möglich isch. Also, ich weiss nìt, ob ich dann einfach süsch noch akustischi Problem ha gha oder was los gs'isch, aber ich bi wirklich sehr überrascht gsi, wie wenig dass ich verstande han. Ich denke au, wenn sie untereinander redet, isch es noch schwieriger. Genau. Wenn sie Sie sich nìt anpasse. Ja. Genau, sie isch us Ulrichen. Also sie händ dort au e Ferienwohnig und mir sind scho einigi Mal z'Ulriche, mir sind au als Kind zweimal z'Ulriche im Lager gsi oder so. Also de Ort isch mir scho bekannt gsi, aber dort bin ich ganz überrascht gsi, wie das Wo liegt Walliser Dütsch das tönt. genau? Im Goms, also wenn du Richtig Grimselpass ufe gasch, isch eins vo de letzte Dörfer im Tal, ja, im Rhonetal. Genau. Ja, und was kennsch süsch noch vom Wallis? Weisch, dass es im Wallis autofreie Dörfer gibt? Ja, eben, also Zermatt weiss ich, dass autofrei isch. Ich bi selber noch nie in Zermatt gsi, also Matterhorn noch nie gseh. Aber ja, es isch 'n sehr bekannten Ort natürlich. Also Ja, du und ich kennst kenne sogar Leute, die in Zermatt wohnen. Also, ich müsste eigentlich mal vorbeigoh. Müsstisch mal go luege. Ich bi au scho ein paar Mal in Zermatt gsi. Ich ha einisch in eme Lager als Köchin g'schaffet, z Randa, das isch grad unter Zermatt. Und nachher von Täsch aus muss man dann unbedingt entweder mit dem Velo fahre oder äbe mit dem Zug ufefahre. Aber ja, Zermatt isch scho sehr sehr schön und mir händ au mangisch, wenn mer s GA-Flexi händ gha, Haben wir einfach den Zug genommen und sind auf Zermatt rauf, für einen Tag und dann wieder runter am gleichen Tag. Also, zum ein bisschen in die Höhe gehen und Berge geniessen. Genau. Ja. Und auch zum Beispiel die Riederalp ist autofrei. Die Riederalp und, glaub, die Bettmeralp. Das ist so, wenn man ins Aletschgebiet geht. Kennst du das Aletschgebiet? Eben, ich bin auch noch nie gewesen, aber natürlich weiss ich, was genau, wo das ist, und es ist sehr bekannt wegen dem Aletsch-Gletscher. Ja. Genau, es ist ein grosses Skigebiet und eben, wenn man hinten über den Berg rüber geht, dann nachher sieht man den Aletsch-Gletscher, wo doch immer ein bisschen kleiner wird. Man muss immer ein bisschen weiter rauflaufen, bis man ihn sieht. Aber es ist ein eindrückliches Erlebnis, denke ich. Aber ich habe noch nie eine Gletscherwanderung gemacht oder so. Also, Ja. Ich bin schon mal bei einem Gletscher gewesen, in Graubünden. Aber sehr reduzierter Gletscher, ja. Bist du mit der Führung gegangen? Also Gletscher Nein. machen? Nein, weil dort ist eigentlich alles beschriftet und man kann eigentlich gut allein gehen. Es ist noch sehr interessant, weil es ist so angezeigt, bis wo das der Gletscher war, vor 5 Jahren, vor 10 Jahren. Und dann sieht man wirklich, wie viel das geschmolzen ist. Das ist beeindrucklich, ja. Ja, also man muss schon bedeutend weiterlaufen, bis man zum Gletscher kommt. Ja, das ist extrem. Von der Zeit, wo wir Kind waren, bis heute, hat sich viel geändert. Ja. Genau, und kennst du die Hauptstadt vom Wallis? Also eben das Sitten oder französisch Sion. Ja, ich bin auch schon gewesen, aber ich interessiere mich so ein bisschen, oder früher habe ich mich vor allem für Burgen und Ruinen interessiert und bin ich mal dorthin, weil es zwei schöne Ruinen hat in Sitten. Dann bin ich hin spaziert. Ja. Ja, es gibt eigentlich viel zu entdecken und in unserer Geschichte am Montagabend reden wir auch noch ein bisschen von Walliser Wein. Also, vielleicht bist du eine bessere Weinkennerin als ich. Du hast ja auch im Restaurant gearbeitet. Hat man dann häufig Walliser Wein serviert? Oder ist das gefragt? Ja, also kommt darauf an, was man für Gäste hat auch, oder wenn es internationale sind. Ich kenne jetzt einmal die Schweizer Wein nicht, aber in der Regel in jedem Restaurant, wo ich geschafft habe, hat es Walliser Wein auf der Karte gehabt. Also sind sehr bekannt in der Schweiz. Ich mag mich erinnern, ja, wir sind auch noch in Sitten, vor allem in dieser Region, hat es viel Weinanbaugebiet. Und mal bin ich mit den Eltern mitgegangen auf ein Gebiet, dort habe ich natürlich noch keinen Wein getrunken, da bin ich noch klein gewesen. Dort hast du noch Aber nicht ja. degustieren. Nein, aber dann später habe ich die Weine probiert und sie haben sehr gute Weine. Also, ja, vor allem weisse, aber auch inzwischen rote. Genau. Genau, also wenn ihr in ein Restaurant geht in der Schweiz, ist es möglich, sehr wahrscheinlich, dass ihr könnt Walliser Wein bestellen und mal probieren. Genau. Ja, und wir schauen auch ab und zu darauf schauen, mal immer wieder ein bisschen etwas, ein bisschen Schweizer Wein zu trinken, so ein bisschen lokal, regional. Das ist immer gut. Ja, komme ich da in Costa Rica nicht gut über, aber wenn ich in der Schweiz bin, ja. Genau. Was vermisst du am meisten? Von der Schweiz? Wahrscheinlich Brot und Käse. Raclette. Hast du Raclette gern? Ja. Letztes Jahr habe ich sogar Raclette mitgenommen, weil mein Partner das auch sehr gerne hat. Ja. Hast du Raclette, auf die Welt transportiert? Ja. Genau. Ja. Und Raclette ist auch etwas typisch Walliser. Wallis. Ja. Früher hat man da so einen halben Käse genommen und am Feuer geschmolzen. Und so. Es gibt so eine spezielle Einrichtung mit so einem Arm, dass man den Käse besonders nah ans Feuer kann tun. Und dann so im Freien draussen am Abend nach einer Wanderung ein gutes Raclette essen. Ja. Und es Walliser Tomatenfondue ist auch sehr fein. Ah, Hast du das auch schon probiert? nicht. Nein. Nein? Fondue schon, Ja. aber Tomatenfondue noch nicht. Und sie essen es in der Regel mit Herdöpfel, nicht mit Brot. Ja. Ah, das müssen wir mal probieren. Ja. Also, sehr wahrscheinlich finde ich online irgendein Rezept und dann können wir mal schauen. Vielleicht. Aber es klingt gut. Die Kombination Tomate-Käse ist immer gut, denke ich. Ja. Okay, wir haben am Montagabend VIP Schweizerdeutschkurs. Wir reden dort über das Wallis reden. Wir haben einen Dialog parat gemacht für euch und Nadia hat auch einen Text über das Wallis parat gemacht. Ich habe den noch nicht gelesen, also ich bin gespannt darauf, was du schreibst. Ich tue ihn dann aufnehmen. Und eben die, die Lust haben von euch, ihr könnt euch einschreiben für einen VIP Schweizerdeutschkurs und ihr könnt dann entweder zu mir kommen oder wenn ihr schon ganz gut Schweizerdeutsch redet, so relativ konstant und flüssig, flüssend meine ich. Dann nachher könnt ihr mit der Nadia in die Konversationsgruppe gehen. Also, ihr findet den Link unter dem Video und schön sind ihr da gewesen. Merci vielmals für eure Aufmerksamkeit und ein schönes Wochenende. Bis am Montag. Ja, Schönes danke dir Wochenende. auch, Nadia. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Tschüss, Mal. Nadia. Tschüss.